Wo kaŋ iri ga ba iri ma ci borey se, iri gonda nasiha dunguriyo kaŋ iri ga te iri faylayzey se, iri ma iri boŋ nasiha, iri ma araŋ nasiha. Manci iri ga bay kaŋ marga wo me a me marga may no ga ci a wane asilo, may albarka ra no a go ga te, nga no ga ci Shaykhul Islami wa Sa'adatul Anam, Al-Shaykh Abi Bakr Hashim, radiyallahu ta'ala anhu. Iri ga ba, ikhwatal iman, wo kaŋ go no ga ci, iri ma faham, iri ma koy ka iri lakkaley bande. Iri no ga ci waati kulu iri sanney ra, iri ga ne kaŋ fa laysa lana illa qiblatayn. Iri wo sinda hay kulu kala kibla hinka. Kibla hinka no iri wo iri se. Amma a ga alsilaama jingarko boobo, a g'i kayfandi. Ifo ga ci sababu kaŋ ga naŋ jingarko wo, a ma ne kibla hinka no nga se? Ni ga bay, kibla sintina ga ti ittijahu ila qiblatillahi tabaraka wa ta'ala. Boro ma di hakasinay ga Irkoy fuwo guna. Wayne ya kay, alsilaama hanney go a ra, hala borey din kaŋ Irkoy ta'ala ne kaŋ innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. I sinda kibla kulu kala kibla kaŋ i go ga jingar guna. Ifo ga ti iri wo iri kibla hinkanta, nga no ga ti coota. Iri kibla hinkanta ga ti coota, iri gonda daliili, Irkoy no ne iri ma ne kaŋ coota ga ti iri wane kibla. Ifo se? Coota ma mana ka nassan fil Qur'an. Wala Annabi Muhammad. Amma Irkoy, iri ma fongu ka ne, ya ayyuhallazina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. May no a kande ulil amri ya? Da a kande nga boŋ me wala? Iri ma nga gana. Iri ma Annabi gana. To, a ne wa boŋ dumo, may yaŋ se? Misa koyey kaŋ yaŋ Irkoy suuban ga daŋ araŋ jine. May yaŋ ga ti iri misa koyey hunkuna? Mawlana Sheikh Abubakar no na miso me a me sinji. Niger me a me. Sheikhul Islam kaŋ ti Sheikh Ibrahim. Araŋ ma bay haŋ kaŋ se iri go ga sanney wo ci, ikhwatal iman. Wallahi, Annabi Muhammadu ne kaŋ, innama zib la yakulu illa al-qasiya. Maana kaŋ coota to hunkuna din, kooro no saama nda almanizey kulu. Laasaabu ga, ba taariki ra ma koy ga guna. Amma Irkoy diya ne nga ga misaali kar iri se. Kooro nda nga saamatara, a ga haabu ka almaney ga no, wo kaŋ falla no a ga di. A si furo i ra ga di. Coota misa din Irkoy wane no kaŋ fa fillahi la fi ghayrihi qad tajamma'u. Usilu min al-haziyani wal fuhshi wal fujri. Ikhwatal iman. Sheikhul Islam. Sheikh Ibrahim. A ga ba nga ma cabe iri se nga no ga ti fayla koyo. Nga no ga ti fayla koyo.